Hadien wa da bna bad wa da paw ka video ha internet kawa chah leh beiñ ka kynthai ha ki soo ngut ki chynrang bad kawi ka kynthai, hadooh wa waroh ki police hapoh ka ri India da yakhih ki bad da yathooh jingtip ki neibynta kitæ ki san ngut ki bru wa leh beiñ ya katæ ka kynthai. Tæ ki Assam Police da kreh chitom ki u share ya ki video cha ki internet bad cha Twitter bad cha Facebook cha yi, kawa da poi kylleng hadooh chabar jylla bad leh da poi ko cha ki thaw kam ha Bengaluru, wa da em ki bru kiwa yoh ya ki khubor bad kiwa da tip bad da pyntip ki cha ki police. Tæ katkam ki khubor wa dang yoh i ne ka sngi, 28 tarik u bnai wa 5 2021, ki police yong ka sor Bengaluru da yoh ki u kem ya kitæ ki soo ngut ki nongleh bor kynthup wa kawi ka kynthai kawa em kti lang hei wow ring wow record ya ki video. Ya kitæ ki san ngut ki kang da yoh jingtip ki police na ki bru wa em wa yoo ki ha Bengaluru, bad leh da leh lai ki police bad da kem ki ki hapoh ka chnong Bengaluru. Bad leh da register ki ya ki case yong kitæ ki san ngut hapoh ka police station kawa pyrtuit Ramamurthy Nagar Police Station yong ka sor Bengaluru. Tæ ya katæ ka kynthai leh kawa chah leh beiñ da em wa yoo bad leh da yoh jingtip kiwa sah ko chajan hi katæ ka state Bengaluru. Bad leh ki khubor wa dang bniah chooh chooh wa yoh thymme i ne ka sngi, wa da ong ki police wa katæ ka kynthai wa chah leh beiñ ymtoh kawa na Nagaland. Kamwa yoo wa sñiaw i nin ka sngi, waroh ha internet kam ha Twitter, ha YouTube bad ha kiwi de, da ong ki police wa katæ ka kynthai toh kawa na Nagaland, hynrei ne ka sngi wan, hadien wa da yoh ki u kem ya kitæ ki san ngut ki mrad, da ong ki police leh wa katæ ka kynthai leh ymtoh kawa na Nagaland. Tæ ya kitæ ki san ngut leh nin ka sngi da suba ki police boi kiwa na Assam, hynrei ne ka sngi wan da ong ki police wa kitæ ki san ngut leh ymtoh kiwa na Assam, hynrei kiwa na bar ri, na ka ri Bangladesh. Tæ ya katæ ka kynthai wa chah leh beiñ leh da ngait ki police toh kawa na ri Bangladesh, tangwa yah ki ya ka cheini lyngba ki nongkhaii dai met. Tæ ki police yong ka sor Bengaluru ne ka sngi da yakreh chitom ki wow yathooh ya katu ka kynthai kawa chah ksoh bor bad kawa chah leh beiñ, bad da chem ki ya ka bad da yah ki ya ka cha Bengaluru, bad da pynchlur ki ya ka wow yasakhi ko ya katæ ka jingjia waroh hi eh. Katkam ki video kiwa da yoh i u yoo bad ki video kiwa da yoh i u sñiaw, wa ki police da ong ki da register case ki ya ynru ngut kynthup wa lang wa ar ngut ki kynthai ha ka Ramamurthy Nagar Police Station yong ka chnong Bengaluru. Bad waroh kitæ da ngait ki police toh kiwa na ka jooh hi ka group. Bad da ngait leh wa kitæ ki bru toh kiwa na bar ri, na ka ri Bangladesh, da ong u Kamal Pant, uwa toh u Police Commissioner yong ka Bengaluru. Tæ da ong chooh chooh ki police wa katæ ka kynthai wa chah leh beiñ leh wa pynman u leh ki ya ka kamtæ neidaw wa ya awri ki ha ka kam pisa pilaiñ. Ne step heipor wa lai li kem ki ya kitæ ki kang, ar ngut da siat ki police ki bad da kit ki ya ki cha hospital wa em ha Bengaluru hei wow sumar ya itæ i kha chah siat yong ki. Katkam ka jingong yong u DCP East Sharanappa SD. Tæ ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh. Tæ lada ym pu dep phi u subscribe ya uni channel, sñiawbha subscribe bad press ha u bell khnang wa yow yoh phi ya ki khubor bad leh yow man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor manda upload i heiwan heiwan i por. Khublei chibun ya phi waroh.